Model Code of Conduct pangdak pondet penapi BJP mate ruling political party atumpen lakhain koira trok Duarbagori EM Constituency ke parlo Dolamara Malasi along polling station pli lasonsi Kangdir Teron PS Dadhora PS Malasi PS lapen Panbari PS along pini local MCC and parta KEC Education EM Richard Tokbi pen achok vote keregamai kapaman pon Bangso amai long ongdung Congress lapen aphi Chelsea song atum pen tamichi paong tunsi BJP party aphan asokui pangtuidun lapen bangso amai long BJP party aphan ninga chitia rad atum sidami ongdung chetong dunsi la polling station pri along ke BJP si highway bo puang thek rad kachito paklang pon vote keregamai chengchi aprang jab pijuri jambili athon along pen sakti kendra klembang atum pen EM Tokbi aphan bite rally padu ponsi kangthum karnia liralon pen pedopon Mayalong EM Tokbi pen kaning chia tengki Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan Chief Minister Paman Thu veknang ji pusi Mayalong lamthi paklang tikang long le ha nasi BJP aphan good of veknang ji ikum aku Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister Paman veknang ji self help group aku 25,000 dan tu mapan dan tipu itu 25,000 dan mana nasi lason a political party hidup kilat apa kamat hapot lason kemunti pot kilang pot kaprek a party teglongan Athe ituma phan ongdung pen kerap nangki piatum lakhata un e posi lamthi paklang pidupon Bangso amai long alu sarpoman pen local MCC and parta KEC Education EM Richard Tokbi alu hiatum pen Duarbagori VDC Chairman Sir Koirong Par Dolamara Town Committee Chairman Mongol Singh Terang BJYM President Amoron Terang Nili Block Chairman Sanjay Teron atum pen chenglok ongdum Karyakarta satum chetong dunsi BJP ki hai angthek paklang pon सम्मेलन मध्ये रैली लो हरघाट एले along ini jakmal si hawaro ke polling do na polling pia pansi ini tindak kecetong ini pen ke code of conduct lo model code of conduct puri lo la pen election declare lo antu katok we chini lo ke bangji April 9 ni pen buti jogji ke asi itung ke sisik kandolo itum katok we dak misen ani itum theglong lo rat go nitum lo la pen highway ko pusning chelo apen BJP afan ninge che dopik ase people korante itung ke BJP sarkar ke bang Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister angli kamatha pen jok imejang nei pen chenglok eduke la katmofan self help group pen chenglok arunodoy scheme pen chenglok kaprek scheme ki pon do pikhangjang masila hai aninge chite pen si itumlong do asi kibangji dak harhat LA ke hai pami pen si itum toy dunlong ko News Report KTV News la peneliti mo lang